No se preocupe. Llore si hay que llorar, que el llorar limpia el alma. Tranquila. ¿Por qué está llorando? Tenemos que limpiar el alma. Cuénteme a ver qué pasa. Tienes que hablar relajada allí. Cuénteme al contar 3, me dice. Contar 3, 1, 2, 3. ¿Qué le duele? ¿Qué sufre? Sea lo que sea, dígamelo. Yo en este momento soy un ser que estoy ahí a la par suya. ¿Qué está pasando? ¿Por qué está llorando? ¿Qué ve? ¿Qué siente? Sí, siento sola. ¿Está sola? Cuando papi murió. Cuando su papá murió, sí. Es normal sentirse sola. Exacto. ¿Y cuántos años tiene allí? Solo si se recuerda. ¿Usted conoció a su papá? No, por eso no lo veo. Usted lo va a ver cuando llegue el momento de verlo. ¿Usted le gustaría ver a su papá? Claro. Usted va a verlo tranquilamente, relajada. Vamos a pedir permiso a la naturaleza. Y usted lo va a ver tranquila. 1, 2, 3. Tocaré su frente. Y Chemo aparecerá ahí, Chemo, con el permiso de la naturaleza suprema. Te llaman para que aparezca. Allí lo están esperando, quieren conocerlo. Me dice cuando aparece allí. ¿No? Todo oscuro. ¿Ah? Todo oscuro. No se preocupe. Usted va a sentir algo, tranquila, no se preocupe. No tienes que ver, si quieres ves, y si no allí en ese momento, en su mente lo vas a recordar. Véalo allí en una foto. Y él, al ver la foto, usted puede trasladarse a ese momento y decirle, papá, te amo. Dígale todo lo que quiera, 1, 2, 3, díselo. Toco su frente y puedes llorar, dile, papi, estoy sola, me siento sola. Tranquila, llore todo. Esa soledad, después de llorar, va a ver usted que se va sola. Y llore tranquila, limpia esa alma. 1, 2, 3, limpia esa alma, su corazón, límpialo. Tranquilamente, saque todo eso de su mente. Vamos a ir limpiando. Le voy a dar una escoba para que limpie ese corazón. Aquí está la escoba, tranquila. Limpie ese corazón con esa escoba. Échele jabón, échele cloro, lo que quiera. Y saque todo ese sufrimiento de allí. No se preocupe. Yo en este momento soy un ángel de luz que conozco la historia y estoy allí. Limpia todo eso. Puedes ver a tu padre en una foto, en tu recuerdo. No tienes que preocuparte, que de corazón estás pidiendo ayuda para limpiar ese sufrimiento. Y lo va a ir limpiando. Sáquelo de acá, de este corazón, límpielo hacia afuera y usted va sintiendo una paz, tranquilidad. Y sigue limpiando ese sufrimiento. Usted no quiere tener sufrimientos, ¿verdad? Claro. Vamos a limpiar ese sufrimiento allí. Yo voy a estar aquí como un ángel, tocaré su frente y te daré todo el poder para que lo limpies. Cuando llores y lo limpies, todo lo sacas, todo lo sacas.
y sienta cómo esa paz, esa tranquilidad va entrando a su cuerpo tranquilamente. Y vas viendo y sintiendo con los ojos del corazón que todo va quedando limpio. Y usted va a sentir, me dice cuando lo limpie, todo limpio. Saque todo ese dolor. Su corazón y su mente y sus células le dirán cuando está lista. Sáquelo todo y así vamos a ir limpiando todos sus sufrimientos. 1, 2, 3, limpias, limpias. Y cada vez que limpias entra a tu corazón esa paz, esa tranquilidad. Y allí tus seres queridos, seres de luz, seres de otras galaxias vendrán en favor tuya. Me dice cuando haya limpiado ese dolor por completo. ¿Lo limpió? Bravo. Asegúrese que esté limpio. De ese corazón, sácalo para acá. Límpialo. Límpialo allá. Usted siente cada vez que todo se ha ido. Lo limpio de acá de tu cerebro. Llega a ser ese dolor tan mínimo que hasta ya se ha olvidado. Porque lo ha limpiado, ya no existe en tu corazón. No existe en tu mente. Está limpio, se alejó. Y ahora que estás allí, ya con ese corazón limpio, métale mucha compañía. Siente la compañía que entra acá, en tu corazón, en tu cabeza, en tu cerebro, y sientes una paz profunda. Y yo voy a darte acá mucha energía. Me dices 1, 2, 3. Estoy allí apoyándote y sientes una paz profunda, profunda. Todo eso quedó en el pasado y lo sacó de toda su cabeza, de su corazón. Todo, todo. Ahora estás relajada, limpia. Ya eso quedó limpio y olvidado. Me dices cómo te sientes. ¿Quiere limpiar más? Tienes que asegurarte que todo esté limpio. Limpio, limpio. Y cuando esté limpio, le vamos a meter cosas. Lista para meter cosas allí en ese espacio donde estaba la tristeza. Primero dígame si está limpio. Sí. Limpio. Ok, exacto. ¿Ve qué bonito? Ahora que está limpio le vamos a meter seguridad, ¿verdad? Paz, mucha compañía para que esta niña nunca esté sola. Y yo tocaré tu cabeza, tu frente, tu célula y sentirás toda esa paz, una compañía. Aquí estoy yo para acompañarte. ¿Me ves ahí al lado? ¿Mm? ¿Me ves? ¿O me sientes? Bravo. Exacto. Ya estás bien, estás tranquila. Ya no tienes que almacenar nada de eso, tristezas. Ahora vamos a meter amor, tranquilidad, paz, compañía. Y usted siente una alegría feliz. Y va a meter mucha alegría ahí. Yo tocaré tu cachetito y te vas a reír de felicidad que ya está limpio. Y sientes unas ganas de reír, de felicidad. Y te ríes y estás bien y limpio y estás feliz, estás feliz. Ríe feliz. Ya eso quedó borrado y sientes unas ganas de reír, estás feliz. Se borró todo eso, se olvidó, se dejó en el pasado y almacena mucha felicidad y quieres reír, ya no estás sola. Limpia tu corazón, estás acompañada de la gente que te quiere, incluyéndome a mí, allá a la par. Estoy a tu lado, vas a sentir o ver un ángel, un ser especial, un ángel. Estaré allí. ¿Me ves?
¿Me ves donde estoy ahí al lado tuyo? Tranquila. ¿O me sientes ahí al lado tuyo? Yo te doy paz, te doy armonía. Estoy a tu lado porque quiero verte feliz. Estoy desde mi dimensión del tiempo. Estoy a tu lado tratando de que estés limpia, que ya no estés triste. Ahora eres la mujer más feliz. Has limpiado ese momento y ahora eres feliz. Y vuelves a sentir esa felicidad en tu corazón que ya limpiaste. Y eres muy feliz y sientes mucha compañía, mucha paz, armonía. ¿Y qué le gustaría meter en ese espacio donde estaba aquel recuerdo de tu padre y etcétera? Ya metimos paz, armonía, tranquilidad. ¿Qué le gustaría a usted? Ahora es el momento. Quizás perdón. Perdón. Está bien, meta perdón para ese momento, para cualquier momento de su vida, ¿verdad? Perdón, ¿qué más? Aquí mucho perdón, mucha felicidad, compañía. Estás tan acompañada, hay tanta gente ahí que te quiere, la estás viendo al lado. Hay mucha gente que te quiere, eres una niña encantadora, un ser único y sientes mucha paz, mucha paz. ¿Estás tranquila ahora? ¿Te gustaría poner más cosas allí donde estaba toda esa intranquilidad? Flores, margaritas, rosas, río, ¿m? Río, perritos, Mariposa. mariposas, tan lindas. Dígame los colores que está viendo ahora de esas mariposas allí. Rosadas. Rosadas. Las mariposas rosadas son de perdón, de amor, mucha tranquilidad. ¿De qué colores quieren más las mariposas? Ahí les va. Celestes, ¿verdad? Las celestes son de esperanza, triunfo, victoria, almacénalo allá. Todo eso, triunfo, victoria, mucha compañía. Voy a tocar tu frente y verás una mariposa especial que dé compañía. O mira lo que viene ahí en tu cabeza y eso te va a dar compañía para que estés siempre muy acompañada. Viento, el mar, las estrellas, muchos amigos, todo eso te da compañía. ¿Está bien? Ok. Si ya todo está bien, nos brincamos a otro momento. ¿O quieres curar algo allí más? Ok. Si ya todo está bien, si usted dice que sí, entonces vamos a poner en ese espacio que está muy lleno de cosas de perdón, alegría, en donde estaba ese mal momento, esa mala experiencia, vamos a cerrar ese espacio, ¿verdad? ¿Quieres que te dé algo allí para cerrar? Te voy a dar un material en esta mano y póntelo ahí en el corazón para que cierres todo eso en tu mente. Pondré yo acá también y aquí en tu corazón, bravo, allí mismo. Todo el corazón, llénelo y cierre eso bien cerrado para que nunca entre ninguna tristeza. ¿Está cerrado ya? Perfecto. Ahora, tranquilamente, nos vamos a entrar en un sueño profundo, profundo, profundo y vamos a ir a otro momento de tristeza en nuestra vida. No importa si hay que llorar, lo que sea, vamos a ir a limpiar todos esos momentos que usted recuerda triste y la misión en este momento es limpiar, borrar esa intranquilidad, limpiar, limpiar, limpiar.
Ubíquese al contar 3 en ese momento que usted quiera limpiar. 1, 2, 3. Toco su frente y me dice, se ubica en ese momento que usted quiere limpiar. Usted tiene el poder en este momento de limpiar todo. ¿En dónde estás ahora? ¿Ah? Estoy feliz. ¿Está feliz? ¿Y qué momento es ese? ¿Por qué estás feliz? Cuando íbamos todos de carambola. En Carambola. ¿Y por qué estás feliz allí? Que estábamos todos chiquitos. ¿Cuántos años tienes allí? Como 10, 8. 10, 8. Claro. ¿Y a usted le gusta jugar? Ajá. ¿De qué le gustaba jugar? De casita jugamos. De casita. ¿Y con quién jugaba de casita? Con Marley. Con Marlene, la pequeña. Perfecto. ¿Y estaba muy feliz? Bueno, la vida no no es siempre es tristeza, es alegría, ¿verdad? Pues almacene esa felicidad al contar 3, 1, 2, 3. Almacene toda esa felicidad allí en su corazón, tranquilamente, en todo, y siente mucha felicidad. Jugar con Marlene es mucha felicidad, mucha armonía, tranquilidad. Almacene toda esa felicidad. Me dice que esté bien cuando esté bien llena y le ponemos flores y le ponemos alegrías en ese juego de casitas. Feliz. Eres tan feliz que quieres reír y brincar, ¿verdad? Brinca, juega casita, almacena esa felicidad. Brinca, estás tan feliz que al tocar el cachete izquierdo estarás riendo con Marlene y vas a ver a Marlene, tu hermanita, jugar. Y la abrazas y brincan mucho. Está feliz. ¿Cómo se siente? ¿Estás bien? ¿No hay algo que esté triste ni nada? Sí. ¿No sabe? Siento tristeza, pero no sé por qué. ¿Está aquí? No, siento tristeza, pero no sé por qué. Bueno. Voy a contar hasta 3 y te vas a ir hasta ese momento. Vas a ubicar la tristeza, pero primero vas a despedirte de aquel momento de alegría con Marlene y al contar 3 te ubicas en esa tristeza. 1, 2, 3. Aparece esa tristeza allí y se refleja. Aparece allí, identificas esa tristeza. Allí está la tristeza. ¿De qué estás triste? ¿Ya la identificaste? ¿Mm? Bueno, pero usted no quiere tener esa tristeza allí, ¿verdad? ¿O sí? ¿La limpiamos o la dejamos? Limpiémosla, claro. ¿Y cómo tenemos que limpiarla? Tiene esta escoba y limpia ese corazón y limpia esa memoria, piense y vaya limpiando y sacando desde el cabello hasta la punta de los pies esa tristeza. Usted no quiere tener ni esa tristeza ni ninguna tristeza, ¿verdad? Sacamos todas las tristezas. Rápido, así rápido, tranquila. Vaya sacando todas esas tristezas que le hagan recordar o sentir cosas. Y usted verá así como una película.
o un sentimiento en rapidez que se van yendo todas esas tristezas. Todas esas tristezas. Y si hay una que le aparece allí, me dice y juntos le ayudo a que la saquemos. Saque todas esas tristezas. Saque todas esas tristezas. Para que pueda dormir mucho más tranquila. Revise todo esos sufrimientos, que no quede en ningún momento nada, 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 nada. Allí me dices si van apareciendo las tristezas y cómo las va anulando. ¿Cómo vamos con ese trabajo? ¿Todas se fueron? Asegúrese, revise otra vez que todas se fueron para que usted sea feliz. Que no le engañe ninguna de esas tristezas y que se le esconda. Exacto. ¿Se fueron? Exacto. Ahora que ya sabemos dónde estaban esas tristezas, ya no hay tristezas. ¿Y qué le ponemos allí para cerrar ese hueco? Póngale cosas a su corazón, a su mente y a todo su cuerpo. Métale alegría. Si había tristezas, es alegría, ¿verdad? Exacto. Pongámosle alegría. ¿Qué más? Risas. Risas, ¿verdad? Claro. A las tristezas le ponemos alegría con muchas risas y hasta puede reírse mucho para que alegre ese corazón, porque el corazón y el cerebro, cuando usted se ríe, se ponen ellos felices. Ría, siente esa felicidad, sienta y saque todas esas tristezas y meta alegrías, meta cosas positivas, ¿verdad? Eso. Excelente. Me dice que está metiendo metaflores, perfume, ríos, lagunas, y usted ve así como un chorro gigante de cosas lindas, perros, todo lo que le guste, va viendo que va entrando y entra y entra, y usted se siente feliz y se siente más feliz de que entra todas esas cosas lindas y usted las ve y siente mucho amor, mucha paz, tranquilidad, hermosura. Y meta las fotos de su familia. Meta una foto mía allí para que me recuerde siempre, ¿verdad? Seré ese ángel guardián allí a la par suya para cuidarla. Asegúrese que todo esté bien lleno. Limpie su corazón. Mucha felicidad. Mucha paz. Usted es la mujer más feliz. Ya no hay tristezas, ¿verdad? Todas se fueron. ¿Mm? ¿Cómo se siente? Excelente. Ya no hay tristeza, ahora hay mucho amor. Y ahora que ya no hay tristezas, mucho amor, vamos allí a ir a ver muy profundamente en ese sueño. Vaya profundamente en ese sueño y ubíquese por qué, en qué momento Yanori se volvió intolerante a los sonidos. Váyase en ese momento en su vida y vea en qué momento Yanori se volvió intolerante a los sonidos.
1, 2, 3 y se ubica en ese momento y me dice de dónde empezó la intolerancia a los sonidos. Me molestan los ronquidos, me incomodan los mocos, jalando mocos me incomoda. Cuando mamá quiebra, suena los dientes y me da tristeza o me da intranquilidad. La gente ronca, pero yo, cuando ronco, no hay problema, pero me da intranquilidad. Los otros, ¿ya se ubicó? Todo ese montón de cosas. Si quiere, vamos una por una. Y dígame allí, ubíquese en el primer momento que usted en su memoria ve por qué es intolerante a estas cosas. ¿Dónde nace? ¿Dónde se inicia ese momento? En San Luis, pero ¿Mm? en la casa de San Luis. La casa de San Luis. Ajá, ve a ver qué es lo que le ocasiona. ¿Qué pasa en la casa de San Luis? William roncaba. William roncaba. Ahí empezó a roncar. Uh-huh. Y entonces, ¿desde allí le molestaba o qué pasó? ¿Y qué hacemos? ¿Por qué William roncaba? ¿O por qué le molesta a usted? ¿Usted roncaba en ese momento ya o no? No. ¿No? Ve a ver qué representa ese ronquido o por qué le molesta el ronquido de William. Váyase tranquilamente, analice, porque es importante. Examine allí, ve el ronquido, escuche el ronquido. Examínese a usted, a ver por qué le molesta el ronquido. Ya sabemos que William ronca, pero analícelo ahí en su mente, su corazón, por qué le molesta. Porque él se daba la vuelta Él se daba la vuelta. a la espalda y roncaba. Ajá. Y usted quedaba solita. Y usted se sentía solita y ya eso le molestaba que él roncara. Ajá. ¿Y eso le daba dolor o qué? Sí. ¿Y por qué lloras? No sé. ¿Cómo le hubiera gustado que fuera? ¿Que roncara y que estuviera de frente? ¿O es una intranquilidad que le generó porque le daba la espalda? Me hacía sentir sola. Le hacía sentir sola. Ya, el ronquido, al ver que él estaba durmiendo y usted quedaba sola, se sentía sola. Ya. Entiendo. Y usted está sola, se siente ahora sola. Bueno, bueno, ¿usted quiere limpiar eso o lo eliminamos? Lo eliminamos, ¿verdad? Porque usted no está sola. Entonces, al contar 3, vamos a empezar a borrar, a limpiar todo ese sentimiento. Porque usted se sentía sola ya, ¿no? 1, 2, 3, usted no se siente sola. Limpia ese sufrimiento, lo saca de su corazón, lo elimina de su cuerpo y vaya limpiando, sáquelo. En este momento, al contar 3, usted lo saca, lo elimina, límpialo con esa escoba. Límpialo con esa escoba y saque ese momento. Sáquelo. Ese ronquido. Cuando él se va a dar vuelta, si quiere lo saca de la cama y lo manda a otra cama. Usted tiene el poder de hacerlo, ¿verdad?
mándelo a otro cuarto. ¿Qué le parece? Solo piense que se va para el otro cuarto y usted va a ver que se va. O elimina el ronquido o simplemente lo deja roncar y usted sabe que no le importa porque usted ya no está sola. ¿Qué quiere hacer? Sacarlo del cuarto. Sacarlo del cuarto. Bueno, al contar 3 usted va a ver que no meta esas cosas. ¿Qué le gustaría más? Y luego que esté llenando, usted va a ver que todo se llena y se sale, así como un río que se desboca. Exacto. Me dice, Flores, muchas flores. ¿cómo? Flores. Flores, ¿verdad? Y va a haber tantas flores y aroma y perfumes que se va a ir llenando todo eso y se sale. Y cuando esté hacia afuera, entonces me dice porque ahora hay que taparlo, el hueco. Y entonces usted lo tapa. Tápelo con algo que usted quiera. Tápese eso. ¿Con qué le gustaría tapar ese hueco? ¿Para qué? Digo ese hueco, ese lugar hermoso con café, mariposas y todas esas cosas. Le ponemos cemento. Sí, fuerte. Fuerte, aquí está mucho fuerte, cemento en todo ese cuerpo. Ya no va a haber intranquilidad de los ronquidos. No hay más intranquilidad de los ronquidos. Ya ahora cualquiera que ronque ya no le molesta, ¿verdad? ¿Sí? Elimine eso. Y ubíquese. ¿Y qué hacemos con los mocos? ¿Lo eliminamos? Ubíquese allí a ver en qué momento eso de los mocos le molesta. Jalando mocos y todas esas cosas. ¿Ah? No sé. ¿No sabe? Vaya a ver si allí en el recuerdo, ubíquese allí en ese momento. A ver de qué momento le molestan los mocos. Así va a poder viajar en bus. Si alguien se truena los mocos, ubíquese allá. Y en ese momento vamos a eliminar allí lo que le aparezca primero, el jalar mocos que le da asco. Ubíquese allí y eliminamos eso. Me dice si cuando llegue allí, en el momento de cuando usted sintió la primera vez que alguien jalaba mocos y le molestaba. No importa, pero usted quiere dejarlo, esa sensación fea de jalar mocos, o lo eliminamos. Sí se puede. Claro, elimínalo, mire qué fácil. Al contar 3 lo eliminamos de su cerebro. 1, 2, 3, esa sensación de cuando escucha a alguien jalando mocos, lo eliminamos de todo el cerebro, de ese corazón, de esa mano, de todo lo sacamos. Y en este momento eso se ha desaparecido de sus sentimientos. Ya nadie que jale mocos le molestará. Eliminado. Sáquelo, límpielo con esa escoba para que no se nos esconda ese sentimiento. Lo sacamos de aquí en adelante. Usted no va a sentir nada de eso que le moleste. Y en su mente no queda almacenado ningún sentimiento de que esos jaladores de mocos o moquientos la perjudique. Me dice cuando elimina todo eso. Tiene que asegurarse que lo saca, ¿verdad? Sácalo todo, límpialo. Ya. Esa tos le da por cierta relación a los mocos. Ve a ver. ¿No? ¿O sí? Bueno, también saque esa tos, ¿verdad? Por si está relacionada con mocos, gripe o cualquier cosa, elimine esa tos también, ¿verdad? Los mocos, todo eso, elimínelo. De su corazón, sáquelo de allá, de su cara, de su cabeza, todo,
Límpielo. Me dice cuando está limpio. Toda intranquilidad que genere los mocos los saca. Me dice cuando está eliminado porque necesitamos meter flores y cosas lindas. ¿Ah? ¿Lista? Asegure que se fue, ¿verdad? ¿Ah? Claro. Y si esos mocos están relacionados al asma suya, ¿ha tenido asma? Lo eliminamos tal vez, ¿verdad? Ve a ver si esos mocos están relacionados con el asma que usted tiene, porque vea que tosió, mocos, asma, intranquilidad. Ve a ver si en algún momento de su vida, desde cuándo, ubíquese la edad que tenía, para ver si esos mocos o esas cosas están relacionados con esa asma suya, para eliminar esa asma desde hoy. Vaya a saber desde qué momento usted tuvo asma. Si la tos, los mocos y la asma están relacionadas. Me dice. Cuando estaba en la universidad. En la universidad. ¿Y por qué le dio? Vea, pregúntele a su cuerpo. ¿Por qué le dio esa asma? El cuerpo le va a decir. Y Heredia, era frío. ¿Estaba muy frío? Ajá. Vaya a ver del primer día cuando usted fue a Heredia y le dio frío y usted siente que esa asma le dio. Vamos allí, nos ubicamos rápidamente al contar 3. 1, 2, 3. Se ubica en ese momento. Ese es un hábito o algo que aprendió ya vieja. No viene con usted. Así como lo aprendió, lo puede eliminar. Lo va a eliminar. Me dice, cuando se ubica allí, el primer día, cuando sintió o lo que pasó, si fue un susto, si es herencia o de alguna otra vida lo trajo, ubíquese. No, ¿No? me bañaba agua fría. ¿A dónde? En Heredia. En Heredia. ¿Usted vivió en Heredia? No, solo iba. ¿Mm? Iba de un día para otro. ¿Ah? Iba de un día para otro y el agua era muy fría. Ya. Fría. Y fue lo que le dio el asma. ¿Y usted quiere tener esa asma? ¿Mm? Entonces, ¿qué tenemos que hacer? Vamos a usar agua caliente, ¿verdad? Ve a ver el primer día que se bañó con agua fría y la cambia por caliente. Y pone caliente. Y usted disfruta de esa agua caliente. Me dice el primer día y se ubica un poquito antes de ese tiempo. Era una agua fría, fría. Fuerte. Exacto, elimine, váyase un poquito antes de eso y eliminamos esa agua fría y cuando esté allí me dice que yo voy a calentarle el agua para que usted se... Ya, 1, 2, 3, usted va a ver esa agua que ha cambiado. 1, 2, 3. Mire, voy a tocar acá su mano y le voy a dar mucho calor, va a sentir calor y con esa mano va a abrir esa agua y va a ver que el agua se convierte en agua caliente. Mira, ¿cómo siente mi mano? ¿Caliente? Caliente. Y entonces ese mismo calor va a ir, míralo, y lo eliminas allí. Esa agua ahora está caliente. Antes que te dé la intranquilidad, el asma, elimínalo allí. Tienes que ser muy astuta. Elimínalo allá. Me dices, el agua fría se convirtió en agua caliente, rica y usted disfruta. Me dice, está disfrutando, ¿verdad? Ah, ok. Entonces, va a lavarse ese cuerpo con agua muy caliente y eliminas esa sensación que te hizo sentir agua fría, que te originó el agua fría, ya está eliminado. Córtalo allí en este momento. Lo cortas 1, 2, 3. Lo cortas de tu cerebro, de tu cuerpo. Sácalo de allí y desde ese momento asegúrese que no haya espacio para que esa agua fría le genere ninguna enfermedad. Me dice cómo se siente al bañarse. Salga bien abrigadita porque esa agua caliente está
bien caliente, su cuerpo está caliente y usted tiene que protegerse con esta manta que le voy a dar yo, bien caliente. ¿Ve qué caliente? Póngasela allí. Póngase allí esa manta y está usted cortando toda esa intranquilidad aquí en la garganta. Siente, vamos a sacar eso. Saca aquí toda esa intranquilidad aquí y vas viendo en tus pulmones igual todo lo vas a sacar, en tu pecho todo, en tu frente. Eliminas por completo, todo lo eliminas y vas a sentir desde ese momento que estás curada, que nunca estuviste enferma y así te vas a ir bañando con esa agua caliente. Voy a darte un poco para que tengas allí. Mira qué caliente, ¿ves? Qué caliente, ¿eh? Tranquila, ya no tienes que bañarte con agua fría. Hay calor, sabroso. Y te voy a dar una manta caliente. ¿Le gustan las mantas gruesas así que den mucha calor? Bueno, dame tu mano acá. Voy a darte, mira qué calor. Una manta caliente. Póngatelo acá en tu corazón. Exacto, mira. Todo eso lo vas a sacar. Mira qué caliente, ¿ves? Estás caliente, muy caliente. Sientes una paz, una tranquilidad y todo eso se eliminó. Todo eso vas a sentir mucho calor. Ahí te dejo agua caliente, te dejo toallas calientes. Siente mucha calor y estás muy feliz que estás curada. Ni los mocos te van a salir y si tenías preocupación por esos mocos, elimínalos de cualquiera que lo escuche. Ya cualquiera puede tener mocos y usted no siente nada. Míreselo allí que ya no tiene ningún asma ni nada de eso, ni el que jale mocos. A William ya lo sacamos del cuarto, ¿verdad? Ya, entonces ya eso está curado, ¿verdad? Sí. Ya no nos afecta nada de eso. Ajá. ¿Cómo se siente ahora? Caliente. Caliente, ¿vio? Toda esa agua caliente. Todo ese cuerpo va sintiendo caliente. Ya no tienes que tener frío ni cuando te vayas, ni nada. Mira, voy a pasarte más cosas calientes. Mira qué caliente, ¿ves? Fuego, fuego, ¿ve? Exacto, mira. Ya no tienes por qué preocuparte. Mira qué caliente, ¿ves? ¿No es? Claro. Ya no tienes que preocuparte del asma ni nada de eso. Eso quedó borrado. ¿Lo borramos? Ok, lo borramos ahí de la cabeza. Saquemos todo eso del corazón y de todo el cuerpo. Vamos a eliminar por completo esa situación que ya ni quiero ni pensarlo ni pronunciarlo porque quedó en el pasado, eliminado, eliminado. Ok, vamos a entrar profundamente en otro sueño profundo, profundamente. Y nos vamos a ubicar. Dice usted, no me gusta decir las cosas, pero no, para no herir. Me quedo callada para no ofender. Considero que ok, vamos a ver por qué usted prefiere quedarse callada para no herir. Vamos a ubíquese allí desde el momento en que usted piensa eso, en el primer momento, para ver cómo le hablamos a la persona sin herirla, pero que usted no se muestre nerviosa, triste o que hace de forma incorrecta las cosas. Ubíquese allá desde el primer momento en que usted empezó a sentir esas cosas que decir la verdad no las dice porque no quiero ofender a nadie. Me dice a ver si se recuerda el primer momento.
estoy buscando, pero... Ah, no se preocupe, usted puede eliminar eso, decir la verdad, sáquelo, usted puede decir la verdad con tranquilidad, pero saque el temor que vaya a ofender a alguien, ¿verdad? Usted diga las cosas verdaderamente. 1, 2, 3. Limpia esa intranquilidad que tenía y ahora va a decir las cosas con mucha diplomacia, ¿verdad? Entonces sí las va a decir, pero no se las va a tragar porque eso le afecta. Tragar solo buena comida, ¿verdad? Es una langosta. Rico, ¿verdad? Estaba pensando en la langosta. Ah, ve que yo leo su mente, una langosta con mucho ajo y mantequilla. Qué rico. Bueno, eso sí nos lo tragamos, pero las otras cosas no, ¿verdad? Exacto. Ok, dice usted, considero que no he planificado mi vida. Ese sentimiento, ¿desde cuándo le aparece? Porque la vida suya la vamos a percibir en este momento, que todo lo va a planificar, pero voy a ver si hay un momento que le aparece para eliminarlo. Considero que he planificado, considero que he planificado mi vida. O sea, está bien planificada, es la posición, ¿verdad? No es que no la ha planificado, la planifica bien, ¿verdad? Vivo pobre, pero he logrado mucho. Viví pobre, pero he logrado mucho. Es verdad, ¿verdad? Eso es bueno, almacenar esa felicidad, ¿verdad? Ese triunfo. Vivió pobre, pero ha logrado mucho, lo que indica que usted ha sabido hacer el trabajo, ¿verdad? Almacenamos como cosa buena, no como cosa incorrecta, ¿verdad? Dice usted, me jubilé y siento que las cosas no salieron bien. ¿Por qué las cosas no salieron bien si usted se jubiló? Ya usted logró la victoria, ¿no es así? Sí. Entonces, ¿por qué salieron mal? ¿Qué tenemos que limpiar? ¿Qué tenemos que sacar de allí? No es que la pensión es una victoria que todos queremos tener, o usted quería seguir trabajando. No. Bueno, entonces, ¿por qué salió mal si ya se pensionó? Y le dieron un buen billete. No. ¿Qué fue? No ¿Que es ya que se lo gastó? no es que esté mal, sino que para este tiempo yo pensé ya que iba a haber más estabilidad en mis hijos, tranquilidad, pero porque yo a esa edad de ellos ya ellos tenían estabilidad. ¿Y su mamá le dio las cosas o usted se cuadró para ganárselas? No, yo me cuadraba, ganaba. Ah, bueno, entonces, ¿qué está fallando? ¿Qué está fallando? ¿Qué cree usted que está fallando? ¿Por qué usted cree que el gato no busca el ratón ya estando grande? Porque no se enseñó a casar. Bueno, entonces, ¿qué va a hacer? Desde hoy usted va a seguir cazando por sus hijos o los va a dejar que casen solos para que crezcan. Es que usted no los puede seguir amamantando cuando ya son viejos, ¿no crees? ¿Verdad que eso le duele? Y entonces, llore si quiere, llore, llore, para que libere esa intranquilidad. Y desde hoy en adelante tienes que cambiar. Le estás causando daño. Y te están causando daño. Pero yo no quiero estar sola. Es que una cosa es estar, aquí no estamos discutiendo que estás sola. El asunto es que le estás causando daño. Vas a quedar triste. Dime, le voy a pintar una película ahorita. Los sigues amamantando y no los está dejando cazar como el gato o el perro o la mata de plátano. ¿Y después qué vas a hacer? ¿Quieres verlos destruidos porque no aprendieron a cazar? No. No, entonces usted los va a tener allí, no es que los va a botar, simplemente no les va a alcahuetear. Mami, ¿qué dinero? No. Mami, ¿qué? Vaya, trabaje. ¿Entiende?
pero es que le estás haciendo daño. En el momento que usted al gato no lo enseñe a cazar, ¿es bueno o malo? ¿Mm? Fui mala. Bueno, ¿usted quiere seguir haciendo lo mismo? ¿Mm? No. Bueno, en este momento yo le voy a ayudar, pero tienes que prometer que vas a lograr un cambio para usted y para ellos. Usted los va a tener siempre, usted es la mamá, pero la soledad no puede destruirla a usted porque lo destruye a ellos. Esa soledad que usted dice que tiene, no la tiene. Mira, mira, yo estoy ahí para acompañarte, mira. Mira qué hermoso. Y allá está tu madre, y están todos tus hermanos, y un montón de amigos. Almacénalos aquí en tu corazón. Ahora no estás sola, ¿ve? Y mira que están tus hijos contigo, allí, véalos. Están tus hijos, mira, no los has abandonado. Lo único que tienes que ponerlos a que la vida le cueste. Bueno, no que le cueste, que ellos se busquen la vida. Promesa que de aquí en adelante no vas a seguir cometiendo el error. Es que le estás haciendo daño. Los hijos los vas a tener siempre allí.